Ngapain kamu nih? Saya menemukan buah lemon. Apa? Saya menemukan buah lemon, namun masih hijau. Oh, jeruk lemon. Ya. Mana? Ini, nih. Oh iya ya, ini bisa buat obat batuk nih ya. Ya, pakai kecap. Ya, coba kamu batuk gimana batuk? Nah, udah mampus kau ya. Nanti pakai kecap aja, diperes ya, terus minum. Ini buat batuk bagus banget teman-teman. Buat dibawa gak? Ya udah, jangan bilang siapa-siapa. Nggak ada orang. Foto.